Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizisiyle yıldızı parlayan Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'den yepyeni görüntüler geldi. Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'ın hayranları her zaman onların fotoğraflarını bekliyor. Biz de yepyeni fotoğrafları sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.